Nos ta ketu bai den ambiente di Weganan Centroamericano del Caribe. Nos ta riba pista di Global BMX aki na Damocor, kaminda e hobennan ta preparando pa un kompetensia hopi grandi na CAC. Huntu ku nos nos tin coach Broos ku ta esun ku ta prepará e siklistanan i nos bai tende kon bai ku e preparashon, kon nan a klasifiká i kiko por spera di nan na Colombia. Coach Broos, kon ta bai? Bon tardi, bon tardi. Bon. Kiko bo por konta nos di bo siklistanan i kon e parti di klasifikashon a bai, kon entrenamentu tambe ta desaroyando? Ok, bon tardi. Bon, nos tin tres siklista kore aki. Nos tin nan tres, nos a parti, nos a klasifiká, nos no ta tin un un torneo klasifikatorio ainda, pero nos a kore na Merka na nivelnan internashonal. Dos di nan a kore aña pasá, nan a kore mundial tambe. I nos a bai lastu februari nos a bolbe sali Merka atrobe, anto nan a bai den e kategorianan di ku nan tin ku bai kompetí kuné den pa Colombia awor aki. I tur a yega final tambe den dje. Ke men e nannan tabata un edge ku nos ta tin. Ke men anto despues ku nos a bini nos a bai sigui train. Nos tin awor aki dos luna intensief den training. Ke men nos ta bezig train dos bes pa dia. Ke men nos ta bezig train meinta marduga nos dal anochi tambe nos ta train. I nan tur eigenlijk awor aki den nan kategoria nan ta e number un di Kòrsou den nan kategoria. Ke men anto ora kada un ta bai pa nan mes kategoria, kada un ta kore un kategoria apart awor aki na Oke, si. Ken nan ken nan ta i kiko presis nan ta bai kore? Tokante distansia etcetera, kiko ta presis? Oke, bon. Pa pa e ta konosí e parti di BMX ta un pista ku nan ta mira tin hopi bulamentu ku bo tin ku tene kuenta ku e baiskel bo tin bo tin ku baha for di un gei di sinku meter loke nos bai baha awor aki ta ocho meter ku ta mas haltu ku tambe nos ta train tambe por sierto tambe riba dje i nos tin awor aki nos tin Lembert Mercelina ku e ta bai kore den e kategoria di elite. Ku ta prome bia ku e ta bai pa un elite den un Copa America. I nos tin Joshua Kip ku ta bai kore pa junior ku ta un tiki mas na edat pasobra e ta bai hopi na edat. Anto nos tin pa mucha muhé nos tin Lakisha Richardson tambe ku ta bai kore pa mucha muhé na elite elite tambe. I tur tres manera bo a splika tin eksperensia kaba di kompetí internashonalmente. Korekto, nan tur tin eksperensia internashonalmente. Komo ta mira e partisipashon di nos siklistanan? Nan ta bai awor aki Barranquilla, e ta un evento hopi grandi. Kiko ta nifiká pa BMX aki na Kòrsou? Bon, pa nos pa Kòrsou aki mi ta e ta un algu hopi importante. Ta promé bia ku nos ta bai partisipá pa komo pa bandera di Kòrsou i pa nos ta Prome muchanan eigenlijk bo bisa despues di dies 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 ku a pasa i ku nos ta bai awor aki pa kompetí pa bandera Kòrsou i e muchanan aki mi ta kere nan ta prepará i ya mi tin mi ta bisa mi ta shen por shento ku e muchanan aki ta bai logra sigur algu bon na Colombia awor aki. Ora bo ta kompetí internashonalmente ta un pista Igual na esun di Kòrsou òf ta bai tin un diferensha? E ta bai tin un diferensha si. Por ehèmpel e jumpnan ku nos ta bai tin i ta bai ta kasi meskos ku esaki mas o ménos. E pista ki ta pone kasi riba loke nos ta bai. Úniko kos ku nos no tin ta e salido ku nos tin ku e muchanan ta sali na dje. Akinan nos no a yega mas altu ku sinku meter. Ayanan ta bai ocho meter ku ta hopi mas haltu. Ku e ta un esei ta úniko diferensha ku nos no tin pa nos train kuné na Kòrsou. P'esei nos tin ku bai afó bai pa nos por kore alina anto pa nos por bin bèk. Anto i nos ta prepará esei tambe kaba. E parti tékniko, un hende ku ta pará afó ku no sa hopi dje deporte ta mira e nan ke mira nan jump mas altu posibel. Esei e tin un bentaha òf desbentaha? No, e ta e no en prinsipio eigentlik bo mester hasi bo kaminda mas kòrtiku, manera hopi hende komprendé ke men ora bo bula haltu bo tin un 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 bo ta bo afgelegde afstand ta bai bira mas largu, mas abou bo bula ta nifiká bo ta bula mas kòrtiku bo ta yega e e reach point mas lihé. Eigentlik e kos di e pista ta pa ful e pista bo tin ku kore e parti di mas lihé ku bo ta pensa ku bo por yega e finish. E tur pista mas o ménos ta mas kuatershen, kuatershen algu meter. Dus bo mester sa e kuatershen piko meter ei ta kuater manera mas lihé ku bo por pas'el. Tin kaminda tin mucha ta bula, tin kaminda mucha ta keda sin bula, nan ta pòmp. Ta dependé na e pista, anto bo ta sa e ora ei kua ta mas lihé pa bo, a base di trainingnan kua ta mas lihé k'eseinan. Ok, bon, nos ta desea bo hopi éxito ku bo siklistanan i nos lo t'ei pa kubri bosan partisipashon. Nos ta desea bosan hopi, hopi, hopi éxito. Danki, danki. Bueno, nos tin nos tres hobennan di BMX ku ta preparando pa Barranquilla. Huntu ku nos aki nos tin nos prome hoben ta. Goshue Kip. Joshua Ekip, eh, kuantu aña di eksperensia bo tin den deporte aki? Bon, awor ku mi ta bai 19, awor ku mi tin 8 den deporte di BMX. Bo a kuminsá to ba ègt gusta deporte pasobra bo bai 8 9 aña ta hopi? Si, ta hopi, pero eigenlijk e no tabata kos planeá, tabata gewoon bròder den bario a bisa mi, ey, nan a traha un pis BMX na Rustenburg, na Asiento, anto mi a bai mi ta den baiske trampa trampa, mi a subi pista, kore, anto un di e coachnan a aserká mi a bisa mi ku nan ta mira den talento den mi, anto einan a keda krese den mi sport te ku awor aki. Ok, bon. Seguidamente nos tin. Lember Mercelina. Lember Mercelina, bo bai hopi afó. Bo tin hopi experiencia internacional, no? Sí, sigur sigur. Basta be nos a bai afó representando Kòrsou. Awoki nos ta bayendo di dos bie afó. P'e aña aki nos a bai febrüari Merka, tambe nos a bin ku hopi medaya ku kopa kas. Anto awoki nos ta bai purba esei atrobe e aña aki na Weganan Panamerikano i tambe Sentroamerikano na Colombia. Kimendi nos ta mustra pa bin ku mas medaya atrobe. I nos tin un damita. Lakisha Richardson. Lakisha, bo ta bezig ku un spòrt aki ku tin su retonan, tin bai haltu, tin kaimentu, tin lantamentu. Komo muchu muhé, kiko bo por bisa di e deporte to komo ke motivá otro muchu muhénan tambe pa join bo? Bon ya, e deporte ta mustra difísil, pero manera bo bo figure it out, dus manera bo tin bo coachnan, dus nan ta siña bo hopi, dus nan ta siña bo kon pa bai om ku e serunan, anto Dus bo ta kuminsá kustumá, e ta bai si. Bo ta disfrutá di dje? Sí, hopi. Ok. Kiko bo ta spera na Colombia? Mi ta spera ku lo mi por yega hopi leu i pa mi por yega final i ku kos bai hopi bon lo mi ke bin ku medaya tambe Kòrsou. Muy bien, esei esaki ta nos hobennan di BMX. Nos ta desea nan hopi éxito i klaro ku Extra Digital lo t'ei huntu ku nan na Colombia. Tur kos bon hobennan.